Naa Kuɣu Naa nyɛla ŋun zaŋ saɣisigu n-zaŋ ti Dagbaŋ bipola ni Ghana zaasa ni bɛ zo n-yi bɛ ni zaŋ ʒiɛmana lahabali wuligibu yaɣ shɛŋa n-zaŋdi tiri lahabali shɛŋa din pa yɛlimaŋli ka bɔri fitiina la, din ka bɛ boli ni social media platforms la. Naa Kuɣu Naa saɣisila bipola ni di tu ni bɛ lee zaŋla lala baŋsim ŋɔ maa n-zaŋ bola baŋsim shɛli din yɛn kɔhi Dagbaŋ kaya ni taɣira n-ti andunia zaa. Naa Kuɣu Naa ŋmɛla kuŋ ŋɔ saha shɛli bipola bin chani yina nti chani kpa baŋsim wuligibu yaɣ shɛli ti mi Dagbaŋ Wikimedia ka chani n-kpuɣi napɔŋ chaŋ nti ŋme napɔŋ niŋ Naa Yabi Kuɣu Naa dakulo ŋɔ sunsuuni. Lala laɣim ŋɔ maa bɛ boli li ni Dagbaŋ Wikimedia laɣim ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din be andunia yaaŋa zuɣu lahabali chuɣu wuligibu yaɣ shɛli ti mi Wikimedia Foundation ka bɛ ni n-yina ti chaŋ n-kpa li. Dagbaŋ Wikimedia laɣim ŋɔ maa nyɛla din nyɛ Dagbaŋ bilichinnima ban be Ankara mini Tamale ŋɔ n-zaŋ bɛ kpalan zuya mini mokuru zuya n-gbuni taba n-chani yina ti bɔri ni bɛ laɣim Dagbaŋ kaya ni taɣada nti pahi di zuliya maa yɛtɔɣa din yɛn kuli be lala baŋsim yaɣili maa ni. Nir kam ŋun mali bɔhimbu ka bɛ ni tooi zaŋ li m-bɔhim zaŋ kana goli ŋɔ maa puuni ni lala laɣim ŋɔ maa nyɛla bɛn yina nti chɛ n-kpa di yaɣ shɛli bɛ ni boli Wiki Love Folklore Project. Di nyɛla bɛ yɛn deela lahabaya zaŋ chaŋ Dagbaŋ taarihi nti pahi di kaya ni taɣada ni tumdi shɛm nti pahi zuliya shɛŋa din be Dagbaŋ zaa ha nangbanyini. Naa Yabi Kuɣu Naa nyɛla ninvuɣ so bɛn lihi ni o nyɛla Dagbaŋ kali kpɛma nti pahi di nam dibu yɛtɔɣa. Di ni nyɛ bɛn kpuɣi napɔŋ chaŋ ti paagi Naa Yabi Kuɣu Naa ŋme nupuɣu ŋɔ ka yɛn deegi o gba pamdi fasara ni nyɛ shɛli zaŋ kpa Dagbaŋ kaya ni taɣada nti pahi di nam dibu polo. O yɛn ni jilima n-nyɛ li ka bɛ zaŋ pahi Dagbaŋ nam dibu polo. Naa Yabi Kuɣu Naa gba lan pahi ba ka wuhi paɣaba zaa ni nyɛ shɛm zaŋ chaŋ Dagbaŋ nam dibu polo. Ka yɛli ni lala yɛtɔɣa shɛli bɛ ni niŋ ŋɔ maa ni paɣaba gba malila nuu timbu zaŋ chaŋ Yaa Naa nam deebu bee nam yɛlibu polo. Zuŋɔ mi a ni ti yi pala WhatsApp puuni din bi nya ti ka ti mali niŋdi dini. Yi pala Facebook puuni ti turila taba, WhatsApp puuni ti turila taba, n-niŋdi audio ni turi nanima, n-niŋdi video ni turi kpamba, n-turi ti ninkura. Lala maa ti chɛriya li. Di mini niŋ daliri gba ka bɛ yɛli ni na so kani zuŋɔ asibaasi ŋɔ zaŋ chaŋ o daŋ tɛbu ni ka pun ŋme li bahi Facebook ŋɔ ni. Di bi niŋdila kamaata. Di bi simdi ti yirina ti garigi nanim puya. Di bi nya ti ka daŋ maa kpambi n-nyɛ ti. Ti daŋ kpambi n-garigi li puya. Di bi simdi ni ti zaŋ ti nanim pa polo ni kpaŋ zuɣu vidiyonim mini WhatsApp puuni n-turi niriba. Yi kana ti yɛli ni bɛ Wikipedia yoo, ni bɛ ni bɔri shɛli ŋɔ maa, di ni maa ka ti bɔra. Bɛ baŋ, bɛ bom Dagbaŋ history, Dagbaŋ taarihi ni nyɛ shɛli n-zaŋ li niŋ di puuni, ka bia ŋun kam bɔri ni o baŋ Dagbaŋ daashili ka o chaŋ ti karim li. Dagbaŋ nam puuni wula n-nyɛ li? Yaa Naa yila yɛna, ya polo ka ti yina, ya polo ka ti kuna, ti piligu nyɛla wula, ti lɛbiginsim tuma nyɛla wula? To di niŋ maa simdi. To ni yɛn zaŋla kpe ka ŋme kuŋ ti Dagbaŋ Yaa Naa bihi ni o yaansi zaa, Dagbaŋ bipala zaa, ti zom Naawuni. Ti ni yirina Facebook puuni ti turi taba maa, ti chɛli li. Ti ni yirina WhatsApp nim puuni, audio nim puuni n-recordiri binyɛra turi yɛri yɛtɔɣa yoya ŋɔ maa zaa, ti chɛli li. Din saha yaɣiya, Naawuni yi ti Dagbaŋ maliya, din kpalim kpanila ti bɔrila lɛbiginsim. Laɣingu maa nyɛla bɛn kpuɣi napɔŋ chaŋ ti ŋme moondipuɣu niŋ Naa Gbɛwaa yiŋa. Ni saha shɛli bɛn chaŋ maa, Ndan Yaa Naa nyɛla ŋun ka yiŋ maa zaa yoli. Ni lala nayili kpamba maa nyɛla bɛn zaŋ ba n-gili Yaa Nayili ka chaŋ wuhi ba kaya maa ni nyɛ shɛm. Kpeen so ŋun pahi ka bɛ kpa Dagbaŋ ni Wikimedia ŋun nyɛla kpeen so ŋun ʒi Ankara bee Papiri Sadiq Shahadu, o zaŋ o suhupiɛlli lahibali n-ti NTV karachinim. Di nyaɣisim nyɛla bee di daanfaani nyɛla ti di bɔrila lahabali shɛŋa din yɛn sɔŋ ti ka ti tooi dɔkumɛnti ti kaya ni ti taɣada n-niŋ Wikipedia, Dagbani Wikipedia shɛli ti ni sabiri di zuɣu maa. To ti ni kana ŋɔ maa di nyɛla din niŋ viɛnyɛla pam domi bɛ ti ti kpamli fasara ka ti ti taarihi kam din be o nam maa puuni zaŋ chaŋ hali ni naya. To o ni ti ti lahabali shɛŋa maa di shɛŋa beni gba ka pa ti labimi ʒini n-tooi reflect like information maa di niŋ di galisiya yaɣi ti suhu paligiya pam ka di nyɛla binshɛɣu din yɛn sɔŋ ti ni Wikipedia ka dunia zaa di di daanfaani. Lala ti karili shɛli ti ni karina di nyɛla binshɛɣu din yɛn niŋ anfaani pam n zaŋ ti ti ban n bɔri ni ti daa n sabi sabbu ka di tahi ti kaya ni taɣada a tooni kamani a n kpɛm maa ni pun yɛli maa ti chaŋ ti deei lahabaya ka lahabaya maa ka di nyɛ binshɛɣu din yɛn sɔŋ ti pam zaŋ chaŋ a tuun shɛli ti mali ni yɛn ti tum maa puuni. Ti deei tahiri zaŋ chaŋ Dagbaŋ nama din piɛmpe n-doya shɛm nti pahi a paɣaba ban gba zaa be. Dagbaŋ nima puuni, anfaani shɛŋa bini kura bee bini tɔhira m-pahira Dagbaŋ tooni puhi shɛm, di zaa nyɛla fiila shɛŋa ti ni di n-zaŋ chaŋ. Di zuɣu lala lahabali ŋɔ maa zaa ha ti zaŋ li laɣim taba, di nyɛla binshɛɣu din yɛn sɔŋ ti ka ti gba zaa niŋ sabbu maa ka zaŋ anfooni shɛŋa ti ni nya ti chandi maa puuni n-zaŋ di m-malimali gbana maa ka di chɛ ka di yina n-viɛli viɛnyɛla ka ti bihi diri daanfaani nti pahi ti yaannima.